Communiqué nécrologique. Luzayisu ya mafwa. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba. Samu na bampangi ke zingilaka na Europe, surtout na France. Samu na yayi me tala lufwa ya mfumu eto mpangi, tata na beto na nkumbu ya Papa Ali Masiala, yayi kufwaka depuis jeudi le 24 novembre 2022. Beno fweti kuzaba bantu ke kabula kiadi, to ba ke na kukabula déjà kiadi, ba bandaka kilumbu ya mazono vwandaka vendredi le 25 novembre 2022. Bubu diaka samedi ba ke vwanda mpe kilumbu ya dimanche, de 20 heures tii na nsuka ya lundi, bampangi ya luzolo. Beno fweti kuzaba ba ke na kukabula kiadi na adresse yayi: na inzo ya famille, bampangi ya luzolo, na 4e rue Jussieu, kuna na Sartrouville, kwaku na France, na Paris, 78500. Programme to manaka ya luziku, beno ke zaba yawu bilumbu ke na kukwiza. Bampangi na munu, kana nge zona kubokila, nge lenda bokila na numéro yayi: 06 323 641 20, 07 814 140 91, 06 510 77, s'il vous plaît, me bandila, 06 510 778 35, famille Masiala. Communiqué yayi signé président Dédé Mabiala. Bandeko ya bana Matadi, bana ya Kongo Central, bino bozali na Europe to na France, na oyo etali liwa ya moko na biso oyo ayebanaki na kombo ya Papa Ali Masiala, oyo akufaki depuis le 24 novembre 2022, esengeli koyeba bato bazali kokabola mawa na ndako na bango, na ndako ya famille. Babandaki banda mokolo ya lobi, ezalaki vendredi le 25 novembre 2022. Lelo mpe samedi bato bakozala, mpe lobi dimanche bakozala. Esengeli koyeba bazolala kuna à partir ya 20 heures tii na tongo ya lundi, na adresse oyo: 4e rue Jussieu, na Sartrouville, 78500, na France. Programme ya kokunda nzoto ya mowei bokoyeba yango mikolo ezali koya. Na yango, papa, mama, soki olingi kobenga, obenga na banumero oyo: 06 323 641 20, 07 814 140 91, 06 510 778 35, famille Masiala. Communiqué oyo tozwi yango na ye moko président Dédé Mabiala. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, nkundi ya mbote ba ke zabaka yandi na ntangu ya mpasi, kaka na ntangu ya kiese ve. Beno fweti kuzaba diambu ya lufwa ya me salamaka déjà. Muntu na muntu, bampangi na munu, yandi ke na kilumbu na yandi. Bubu yayi défunt Papa Ali Masiala me kwenda, mbazi ya le vwanda munu, kilumbu yina ya le vwanda nge mpangi na munu. Beto kubamaka, muntu na muntu ke na kilumbu na yandi. Bampangi ya luzolo, ke vwanda mbote mingi kuluta kuna samu na kukabula kiadi na dibuta ya défunt Papa Ali Masiala. Nzambi pesa beno ngolo, pesa beno yenge, nyonso ya luta na ngemba ya Tata Nzambi. Yayi me tanga communiqué ya ke mpangi na beno, leki na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Matondo kwa Nzambi.